timoroan ne'ebé de'it mak mai halo knaar, halo servisu, ou mai estuda iha rai Kupang ida-ne'e. Kualkér problema mak imi hasoru, ami-nia responsabilidade, prontu atu serví, atu tau matan ba imi. Importante liu iha Kupang ne'ebé rai ketan ida ho ita-nia rai Timor-Leste. Buat barak maka mai iha ne'e, ha'u tenke kontinua haree, kontinua kuidadu i asegura ho polítika governu ita-nian. Tanba ne'e maka ha'u sei la halo buat ne'ebé maka fora de ita-nia lei orienta i haruka, liuliu husi Ministériu Negósiu Estranjeiru. Hanesan servidór ba nasaun, ha'u prontu atu serví. Timoroan ne'ebé de'it mak mai halo knaar, halo servisu, ou mai estuda iha rai Kupang ida-ne'e. Kualkér problema mak imi hasoru, ami-nia responsabilidade, prontu atu serví, atu tau matan ba imi. Ne'e maka servisu konsuladu iha Kupang, ha'u sente hanesan orgullu uitoan, tanba ho prezensa média mai iha ne'e, ha'u bele hato'o ba maluk timoroan tomak. Importante tebetebes ba timoroan hotu. Ha'u lori Ministériu Negósiu Estranjeiru nia naran, ha'u lori mós embaixadór nia naran, i diplomata hotu-hotu ne'ebé mak knaar sira-nia an iha rai Indonézia ne'e. Hakarak atu hato'o ba sidadaun tomak Timor nian, liuliu ba maluk sira ne'ebé primeiru hela iha fronteira, ne'ebé mak uza hela sistema ne'ebé maka governu trasa ona katak uza boarding pass, la'o ho kuidadu, la'o ho regras ne'ebé maka tau ona, labele halo buat sira ne'ebé maka kontra ita-nia lei, no mós ema nia lei. Tuir mós ba pasajeirus ne'ebé mak mai husi Timor, atu mai vizita iha ami-nia rai, kumpre ba saida mak regras sira ne'ebé tau ona. Katak iha ne'e ema dehan halo mós buat ida free visa. Maibé ita mai to'o iha tempu ne'ebé maka atu remata ona, tenke fó koñesimentu ou fila fali ba ita-nia rai. Ida mós, ba maluk sira ne'ebé mai halo negósiu ruma karik, haree trata buat sira-ne'e ho didi'ak. Tanba iha balu akontese ona, problema até agora seidauk rezolve, i sei budu hela. Iha balu foin horisehik horibainrua, ha'u bá rezolve, hasai husi sela imigrasaun nian. Tanba de'it, maluk sira-nia koñesimentu balu ladún iha, kona-ba regras ne'ebé maka ema kuda iha ema nia rai ne'e, sobre viajen sira-ne'e, ka ita-nia prezensa ne'e. Ha'u husu mós ba estudante oan sira, liuliu ba inan-aman sira, atu iha osan ka la iha osan, haruka oan sira atu mai eskola iha ema nia rai, liuliu iha Kupang ne'e, halo tuir ba ema ninia regras ne'ebé maka tau ona. Bá konsulta iha Ministériu Ensinu Superiór, kona-ba oinsá atu haruka labarik sira mai eskola iha ema nia rai. Iha ne'e, prosesu sira-ne'e iha hotu ministériu ne'ebá. Ne'ebé, labele haruka de'it tanba de'it iha osan, haruka labarik sira mai eskola i depois sein koñesimentu governu nian, to'o ikus preokupasaun barbarak sira hasoru, i iha difikuldade ne'ebé ami tenke tun bá rezolve. Ida-ne'e, ha'u husu ba família, inan-aman sira ne'ebé maka hakarak haruka oan sira mai eskola iha Kupang, ou iha Flores, iha ne'ebé de'it iha rai Indonézia. Tanba ne'e maka ha'u lori diplomatas, husi embaixadór, konsuladu, asistente, adidu sira hotu ne'ebé maka halo knaar iha Indonézia ne'e, liuliu ba edukasaun, atu hato'o ba inan-aman sira, molok labarik sira, oan sira atu mai kontinua sira-nia estudu iha Indonézia. I mensajen ida-ne'e ha'u hato'o ba komunidade tomak, katak akontese ona problema barak iha ita-nia liña fronteira i tama to'o mai iha ami-nia rai ne'e. Tanba ne'e maka lalika halo moe ita-nia nasaun, lalika halo moe ita-nia rai, buat ne'ebé maka tau iha regras ona kumpre ba. Ami mai para atu serve timoroan tomak. Maibé, ami-nia kapasidade mós la to'o atu bele rezolve buat ne'ebé maka iha ema nia kompeténsia, iha ema nia rai-laran. Ne'ebé buat hotu-hotu tenke iha negosiasaun ho di'ak para rezolve buat sira-ne'e. Ne'e liuhusi oportunidade ida-ne'e, ha'u hato'o hela mensajen ba maluk sira hotu, atu hakat mai, kuidadu, i tau mós buat ne'ebé maka iha ita-nia regras ne'ebá, tau ona katak la'ós ema nia rain de'it, iha ita-nia mós iha regras. Ne'ebé ami sei rezolve buat ne'ebé mak akontese ona, i labele tau tan problema iha ita-nia oin. Problema ida esensiál liu maka problema sidadaun sira mai iha ne'e, balu mai hakarak atu mai tuir kursu ruma iha ne'e, maibé la iha akordu entre instituisaun ne'ebé mak sira atu mai. Tanba ne'e mak bainhira sira to'o mai, imigrasaun husu sira, tanba sira mai em grupu, entaun sira la hatete loloos, ou hatete duni maibé la iha karta koordenasaun entre grupu ne'ebá ho grupu ne'e. Entaun, instituisaun ne'ebá, instituisaun ne'e. Ne'ebé sira la iha akordu ida, tanba ne'e mak imigrasaun naseda. I atu ita sira mai sein koñesimentu imigrasaun nian, la iha karimbu entrada. Entaun, tahan tiha sira na'in hira iha sela, i depois, iha semana kotuk, ha'u konsege bá hasoru fali ne'ebá, ami ko'alia, tanba sira-nia laran di'ak, sira iha toleránsia, entaun, mezmu sira tahan tiha loron hira, maibé sira husik livre fila fali. Quer dizer, ita-nia joven sira atu mai treina tinju. Maibé, sasana tinju iha Timor-Leste, ou sasana tinju ida be sira atu mai treina hamutuk ne'e, la iha kesepakatan, sira la iha akordu. Entaun sira mai de'it. I depois to'o iha batas, la iha koñesimentu, imigrasaun nian iha karimbu iha sira-nia pasaporte, sira tama ho obrigasaun de'it. Ne'e maka sira kastigu hela iha sela, detein hela iha ne'ebá, durante besik semana ida rasik sira iha ne'ebá, depois konsege ami halo negosiasaun iha Kupang, to'o iha Atambua, ho laran di'ak, ho laran kmaan, ema sira-ne'e hakarak atu tolera, entaun husik livre fali sira. I segundu fali maka iha sidadaun balu mai hela tiha ne'e, i depois sira kaer nafatin pasaporte Timor nian. I to'o ikus sira hetan tan pasaporte Indonézia nian. Ida-ne'e mak até agora ha'u sei halo konsulta ho imigrasaun, i depois ha'u sei hasoru ita-nia embaixadór ou ministru relevantes, atu oinsá atu haree took sidadaun ne'e atu responde ba imigrasaun. Atu entrega ba Indonézia ka, atu konsidera nafatin hanesan sidadaun Timor. Ida-ne'e mak sei rezolve. I tuir fali mai, iha ita-nia kompañia boot ida, mós ne'e iha problema, tanba ema halo intruza negósiu, ne'ebé la iha koñesimentu iha ami, foin ikus fali mak foin mai fó-hatene, tanba sira halo negósiu ne'e, i depois ema lori halai tiha sira-nia osan no materiál buat sira hotu. Ida-ne'e problema. I problema iha ita-nia fronteira, agora mak ha'u foin atu halo vizita ba, ha'u rona katak iha difikuldade uitoan husi parte ne'e atu halo ba vizita iha ne'ebá, maibé ita-nia imigrasaun la iha fatin. Iha postu hira mak seidauk koloka ita-nia membru imigrasaun sira iha ne'ebá, i iha ne'e ema presiza tebetebes, tanba relasaun família iha baliza. Ne'e mak presiza sira atu halo vizita ba malu, maibé ita-nia parte seidauk monta pesoál imigrasaun. I iha parte hira iha ne'ebá, ha'u seidauk identifika fatin sira-ne'e, sira hatete tiha ona, iha kuaze iha fatin sia. Maibé, ita mós tenke konsulta ho ita-nia ministériu relevante, katak fatin sira nesesita tebes duni para atu tau ka lae. I pesoál imigrasaun bele halo servisu loron tomak ka ou hanu'usá-nu'usá, ne'ebé ha'u sei konsulta para oinsá atu haree fali mekanizmu hirak-ne'e. Obrigadu ba oportunidade ida-ne'e, i dala ida tan, ha'u lori Ministériu Negósiu Estranjeiru nia naran, ha'u lori embaixadór nia fatin, no diplomata sira hotu, fó hanoin hela ba maluk sira hotu ne'ebé maka iha família iha rai Indonézia. Obrigadu.